Kagak masker, kagak hand sanitizer. Pada naik semua gara-gara corona. Ampun dah ampun. Jalan-jalan yuk, jalan-jalan yuk. Ayo nih. Puncak ke, berenang ke. Apa udah, Apa lu ayo. kata jalan-jalan? Waduh, waduh. Eh, Pak Guru. Hehehe, ntar dah. Lu udah pada cuci tangan belum? Belum. Jaga kebersihan kita, cuci tangan. Nah, virus lagi lu ntar. Kursi pelaminan. Coy, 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 coy. Eh, coy, anak siapa sih? Deh. Agak semenggang lah. Apa sih rame banget? Ini bocah. Ngapa? Orang dikasih libur, malah pengen ngayap. Wah, tolol yang begini nih. Mentang-mentang dikasih prek. Maunya ngayap-ngayapan lu. Eh, lu pada dikasih prek tuh bukan buat jalan-jalan, bukan buat ayap-ayapan. Buat jaga kesehatan lu. Biar kagak kena virus corona. Ah, Itu. Au lu, rajin-rajin cuci tangan lu. Ah, gua gamparin lu, dikasih prek malah buat ayap-ayapan lu, bukan diem-diem di rumah. Udah, saya pamit dulu dah. Iya, sono, sono. Eh, lu pada pamit mau kemana lu? Mau berenang bentaran. Ah, sengke banget lu.